Parhyangan Anggradani. Tawang-tawang titiang purun wajar minakadi wajar sira alunating dirah. Reh Patih Manguri. Sanama Patih Sudamati Negeri. Wani nuak dada wong pawesri. Eh, Patih Manguri adi bani anaké buka déwa. Yang teka mai ka umah Mandira, sadirasa jak sasa nusuk Mandira. Oh, satria nista dama puah kita. Yén kéto adané déwa, adané ksatria nista déwa. Ksatria nista ratu rikang to. Serius karena Sunyan sira malunating. Siap! Hei! Walunating dirah begitu lah. Eh, Nyai Walunating dirah. Wah, wah, wah. Apa merah itu apa? Ini mulut luwes dadada di sedap kita dulu. Mabener. Apan kita tan surut-surut. Angawé kasmala yatu marwaning kanang jagat. Tan surut anerang-nerang jagat. Yatu nimitanyan gunang. Yayu teki sirang rakriana Manguri. Luwak dadan dari sedap kita dulu. Apa sané mawinan Patih Manguri bani nebak tagah nyini? Mapan nyi sing suud-suud gelah pelik, mapan nyi sing suud-suud nyai ngaiwuk jagat. Mamati anak sing gelah pelik. Ya, malu. Iya, luwes kita nemasaken peladra. Mulai jatuh jiwat mantu baru ada di kanan. Yang meluka. Nah, di mana yang dibeki mati, kebuat mati kau yang moyok loko. Anak jatuh sira lawan sira Sang Hyang yang meluka. Itu orang yang menaruh nyawa. Wah, akhirnya ya, ya, jadi pengamang-amang ya, teman wali tanah. Jagat kadiran itu aja. Wus. Amancut ya, tekan tekan jiwa permana. Nih, orang Gusti Patih Mauri, sané suba ngamacang jiwa permana. Nanti kan dia apa, dah? Eh, jadi, jadi. Nyak disuun ngai pelih. Adi nengki. Nang ngendi? Bangun. Ayo kita makueh wajar kaya wong kawis. Sutan Maori cetha cai liya nang munyi yang mula sekai cai kesaktian yang cara nang loh. Luwih liya nang dang bak ya ya tepuk itu. Mirip deh dia kejut bangke. Wah, dia nang contoh akun kawin anak. Ente kesaktian ini. Natan ajuring tapak ya ya dadi pun sira rasian. Nih Gusti Patih Mauri saya kalau mundur setapak ya pulo kamelon. Gumi sing itu. Siap. Eh, terus, Gusti Patih. Eh, terus. Alon, alon. Ya, panjangan, panjangan. Siap. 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 Terus, alon. Ayo kita natan bersama. Wipraya aku ngrasa kunang raja busana. Anesti aneluh anerangina. Awinca wara nugraha ring sira Betara Kakung. Aduh. Saja.